Ini mau camping, jadi kita camping ya. Belakang rumah orang tuh, belakang rumah orang kita numpang. Aku sini, ibu, sini kamera, tanya. Ini, sini biar ibu aja. Mana kamera? Sebelah sini. Udah. Alhamdulillah, Allah ya terambil oleh dia posisi Allah apa yang Allah dia kata siapa yang nama dia belum ya kalau Allah Taala juga kita dengan yang halal Allah berkahi jauh daripada yang Allah haramkan apa dalam diri kita ini sangat dahsyat sekali. Janganlah wajahmu buat bilang tinggalkanlah manusia Allah. Alam kubur Ini kepada ya. alam akhirat itu. Mau itu mau camping ya. Dunia dah. Alam kubur dah baca dah. Sudah situ Zara. Semoga ada manfaatnya Sama. untuk Hai guys, kami di sini. semoga Allah jaga Ayo. Nah, sini. Tutup kan enggak apa. Terima kasih. Assalamualaikum Halo warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Tarik. Putus. Ada lagi. Oh, hai ini. Panjangan. Mana mau ini? Tandanya mana? Ini di ayam mandi. Taruh di tas ibu. Ibu. Tunggu dulu. Kamu belum siap. Nanti tunggu dulu. Ayo guys, kami Azan. mau kita. Kenapa dia? Kenapa? Iya, kita penting. Tapi main guys. Ini ada Bu Eva, ada aku guys. Aku guys ya. Ada aku guys ya. Ini ada hantu sosokan, hantu kucana. Ya, mana? Itu. Bedain dulu sana. As dulu. Camping guys. Hai semua, hai. Hai, aku camping. Tengok Afia tadi dia Ada di lampu muka. lain, ah? Hah? Enggak ada lampu lain. Tak ada. Itu apa itu? Obat nyamuk. Ah. Halo guys. Lampu belum dipindahkan. Ini sana aja ini. Makin cuma ni kau usah jadi makin tenda. Yeay, kita camping udah selesai. Kau hujan aja lah. Hujan ya. Bu, ini dulu.
Oh di masanan dia untuk bikin Pak Jiri. Apa? Iya. Tadi mana satu lagi? Ini? Aku jatuh ke dalam pecahan tuh. Kanan. Pasang di situ. Oh, ada. Aku mau. Saan center lagi ya? Pakai begini apa? Ini aja lah. Iya. Dari tadi dan semalam kau bawa balik, udah kau cas. Tak bisa, tak hidup. Udah usah. Dah kita stop. Sini dah. Oke, tendanya kita pasang gini aja ya. Nanti jam 10 nanti mereka kita ungsikan. Oke. Sudah? Dibukanya gimana? Wah, ibu lupa bawa ininya tadi alasnya. Buka apa? Ada dada ayam? Gak ada. Daddy. Nah, masuk api ya. Tunggu ibu ambil tikarnya ya. Halo, assalamualaikum. Makan. Ngapain tuh? Itu. Camping. Camping ya? Iya. Gelap sekali guys. Iya guys. Nanti ya. Oke. Hello, Gaddy. Nah, tutup masuk nyamuk, masuk nyamuk. Masuk nyamuk itu tutupnya. Kenapa? Tutup itu tutup masuk nyamuk. Gimana ini? Masa tinggalnya? Ini. Ya.